Hayma anam. Ben sensiz ne ederim? Güzel kız. Ben senin her daim yanında olacağım. Hayma anam. Ya bedenime saplanan o uğursuz bıçak yüzünden gebe kalamazsam? Ya kocama bir bebe veremezsem? Gökçe kızım. Bir bıçak bazen yaranın içindeki irini söker atar. Bunlar Allah'ın bileceği işler. Bize düşen Mutlu olduğunu görmeyi herkesten çok isterim. Evlatların, gelecekle ilgili hayallerin olsun. İkimiz de iyi olacağız Gökçe. Bundan gayrı bana ağlamak yok. Aşk acısı çekmek yok. Aşk bana, acısı onlara. Gayrı intikamım beni diri tutacak. Bildiğiniz gibi 5 senedir babamın işleri vesilesiyle Konya'daydım. Bu vesileyle onun mektuplarını okudum, yazdım. Elimden geldiğince işlerimde yardımcı olmaya gayret gösterdim. Eğer okur yazarlığımdan faydalanmak isterseniz elimden geldiğince size de yardımcı olmak isterim. Bunu bilmenizi istedim. Bu arada biraz Farsça ve Rumca da bilirim. Maşallah. Vallahi ne diyeyim, kısmet insanın ayağına gelirmiş. Senin gibi bir beye hizmet etmek beni çok mutlu edecektir beyim. Estağfurullah, estağfurullah. Müsaadenizle, toy beni bekler. Goncagül Hatun, Buyurun Selcan Hatun. seninle bir mevzu hakkında konuşmak isterim. Buyur. Obanın meseleleri yüzünden halanla bazı vakitler ters düştük. Tuğtekin, kardeşim Gökçe ile evleneceğine göre aramızdaki bu tatsızlığın bitmesinde fayda var derim.